Бельгийы цӕрӕг ирӕттӕ сбӕрӕг кодтой фыццаг дунеон хӕсты кӕронбӕттӕн бон. Ахицӕн 11 ноябры 1908 азы. Ӕрымысыдысты хӕсты архайджыты рухс нӕмттӕ. Бабӕрӕг кодтой не мзӕххон Азиты Хъырымы цырт. Уый райгуырд Хуымӕллӕджы 1894 азы. Уӕды рӕстӕг йе мбӕстӕгты хуызӕн арӕзт фӕсарӕнтӕм куыстагур. Хӕст куы нӕма райдыдта, уӕд Японийӕ бафтыд Австралимӕ. Сӕ ӕфсӕддон тыхы скондӕй барвӕндонӕй ацыд хӕсты быдырмӕ. 1915 азӕй хӕцыд австралиаг ӕмӕ ногзеландиаг ӕфсӕддон къорды. Афӕдзы фӕстӕ тугкалӕн тохы бацыд Бельгимӕ ввахс хӕсты быдыры. Уым ыл бирӕ цӕфтӕ сӕмбӕлд, афтӕмӕй фӕмард ӕвддӕсӕм октябры. Азиты Хъырымы баныгӕдтой Бельгийы город Ипры. Ӕбӕрӕгӕй баззадаид, фӕлӕ нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады руаджы хъайтары ном сӕнусон кодтой. Абон ын кад скодтой ирон диаспорӕ ӕмӕ Теркы хъазахъхъаг ӕфсады минӕвӕрттӕ. Ӕфсады хистӕр Алыты Роман нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕсты архайӕг Ирыстонӕй рацӕуӕг Азиты Хъырымы ном ссарын банымадтой сӕ хӕсыл. Абон мӕнӕн ахӕм ӕрӕмбырд стӕм. Мӕн ацы уӕлмӕрды фыццаг ӕппӕт дунейы хӕсты заман чидӕриддӕр фӕзиани, ацы тӕккӕ ран ӕфснайд сты иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ адоны хсӕн дӕр та мӕнӕ нӕ ирон лӕг дӕр ам ис, рухсаг уӕд, дзӕнӕты бадӕт. Мӕн йӕ ном ӕрхъуыды кодтам абон мах. Ӕрбауадыстӕм ӕмӕ йӕ цыртыл нӕ къух ӕрӕвӕрдтам, рухсаг загътам.